Sealmaal, kuigi täna on alles 4. kuupäev, on meil juba kohal karbikene luukfantastikust. Ja kuulake, mis huvitavad häält see kord siit karbist tuleb. Kes on olnud nüüd nii tublid ja ei ole neid eelvideosid vaadanud, inimeste videosid, kes saavad natukene varem pakke kätte, et nad neid pakke reklaamiksid, siis nemad ei tea, mis siin sees on, aga mina loomulikult ei suuda sellele uudisimule vastu panna ja olen ikka vaadanud, mis siin sees siis sellel kuul oodata on. Nii, teeme selle toreda avamise. Kuulete, jah? Siin on hoopis teised hääled see kord sees. Ja ka karp ise on selline lödi, võiks öelda. Ja nüüd ongi nii, et see kord on, ma näitan tagumist poolt ja toida veel üllatust, näeb meie luukfantastiku üllatuskarp välja hoopis selline pehme ja kott. Ja nii palju kui ma tean, ei ole seekord kaasas ka tavapärast sellist hinnaühikut, et kõik info on, tuleb ise seekord internetist otsida. See on nüüd küll saatuslik, et info kaart, mis minule seekord on kaasa pandud, on portugali keeles. Nii palju ma siit aru saan, et ma saan aru, et on portugali teele, kellega tegemist, kas või see, et obrigado on siin lõpus. Ma proovin seda lugeda ja vaatame, mis hinnangu Tanja mulle annab. Para os nossos fantásticos clientes beauty box. Esperamos que adores todos os produtos desta see võiks olema kui peisse, saissa, kontuudo, okei, see esta, ankotes see, de momento, decidimos, fases todos, os beauty box, edits, e formato digitaal. Mas now on ei, seda ma tean ka. Ma now te preocupes, traremos as versões impressas de volta asim que possível, que possível. Entretanto, fica de olho nos e-mails, ta beauty box, que passará a ter link para clicares, de forma a poderes leer a revista online. Leer on lugema, revista on siis nagu review on ju, ülevaade, online on online. Siin siis kirjutab sellest, et kuidas e-postiga peaks tulema link, millel klikkides siis saab kogu lugeda siis toodete kohta ülevaateid. Aga ma ei ole pannud tähele, et mul see kirja oleks tulnud, võibolla alles tuleb. Obrigado, pelo teu apoio, continuo. Aegipa beauty box. Ma ei kujutate, mis hinde Tanja mulle annab. What grade will I get? Is it A or B or F? I'm afraid it's F. Olgu. Läheme siis toodete juurde. Seekord on väga mõnusad tooted kõik. See on nüüd üks asi, mida ma juba saan hakata kasutama. Ma mäletan, kui ma oktoobrikuus sain enda esimese beautyboxi, ka seal oli juukse hari. Kas mul siis juba ei olnud juukseid?
võid nad kohe ära tulema, sigades ma tean, et ma andsin selle Marianile. Ma saab nüüd huvita, võid suksest soojanguid ka teha või? Sest see oli nagu mõeldud just märgade juuste kammimiseks ja kas see peaks olema selline nii märgade kui kuivade juuste kammimiseks ja et peaks aitama nagu pusasid ära hoida. No pusasid minul vast veel ei teki. Muideks ma homme lähen juuksurisse ja ma tahaksin värvida juuksed selliseks sinakaks või lillakaks halliks. No vaatame, mis sellest välja tuleb. Kui nässu läheb, siis saab alati pruuniks tagasi värvida, nii et jah, eks paistab, mis sellest saab. Ühesõnaga selline glov sellelt firmalt on igasuguseid puhastus padjakesi, puhastus kindakesi ja sellised asju varem tulnud. Ja vaadake, kui kaun, et see läheb siis toonilt selle kotiga. Nii, siis eelmise kuu vihje oli Molton Browni tushikeel, mida ma ei osanud, siis seda oligi siis mere apteegi till. Et mingi küpress ja mere apteegi till. Kujutan ette, et see on selline natukene vürtsikam või selline mehelikum lõhn. Kohe vaatame. Ta on selline... Jah, no igatahes ei ole see lille lõhn, et võib-olla tõesteline vürtsisem natuke teravam selline toode siis. Nii, siis on siin üks, see peaks nüüd olema juuste mask, Joss Wood Color, sügavalt niisutav toode iga kõik sugustele juustele. Lisase siis niisketele pestud juustele ja jäta 5 minutiks ja vaata, et sillu ei lähe ja loputa hoolikalt sooja veega välja. Aha, ta on kenasti kinni ka. Ma praegu kasutan üks mask, mis vahepeal tuli, et ühte maski kasutan, aga kindlasti tahan ka selle maski ära kasutada. Eriti võib-olla värvitud juuksele on see hea. Nii, ja kuna on suvi tulemas, siis on meil siin kaks SPF-iga toodet. Üks on siis SPF 30, see on huulte kaitseks ja hooldamiseks, aga selliseid huulepulke, mideks väga edukalt annab panna ka, kui on sellise tugeva väikese käes viibimine, võib seda määrda nina peale. Kui te vaatate, et mul on ilusad küned, siis kui te lähedalt vaataks, siis te nii ei arvaks. Ja võib määrida ka, kellel on nagu nii lühiksed juuksed, et võib panna ka siia kõrvadele. Et seda õpetas mulle Liina, kes on palju olnud merel väikesega ja seetõttu teab, kuidas selliseid väljulatuvaid kehaosasid väikese eest kaitsta. Aga nii muidu on ta Ultrasun, ma ei ole sellisest firmast midagi kuulnud, aga ma loodan, et ta on okei. Eriti ta kuidagi õnneks ei lõhna, näeb välja selline tavaline, nagu need on argani õliga ja seavõiga. Teate ma, tere kissu. Nii kui tädi Rutt ja Unt Kriimsilm praegu. Kissu midaks võiks öelda, et on tänapäeva kui sünnipäev. Nimelt kissu sünnipäev on meil asjaolude tõttu selline, kuidas nüüd öeldaksegi, jooksev püha või muutub püha. Vahel on see 4. juunil, vahel 6.
aga teate, ma vahetan vahepeal ära oma prillid, sest mul on kaugemale vaatamise prillid peas ja ma ei näe nende kasti lähedalt väikest kirja lugeda. Nii, ja ma olen tagasi. Ja siis on meil siin, see peaks olema... Ma arvan, et see on näokreem, kohe vaatan. See kreem aitab võidelda päikese põletuse vastu ja enneaegse vanane ja naha enneaegse vananemise vastu. Pane rikkalikult ja pane juurde, kui on vaja. Nii ilmselt ta on tegelikult kogu kehale mõeldud nahakreem, lihtsalt kuna ta on nii väike, siis tundub nagu oleks tegemist näokreemiga ja noh 50 plus ja et sellest sarjast on minu on sellel ajal, kui mina olen selle Look Fantastic ilukarbi telli olnud, oli üks kord kätte kreem. See on iseenesest Made in France. Ehk siis Prantsusmal tehtud, kuigi ta nimi on Polar, mis võib palju seda ajada segadus, et tegemist on mõne Põhjamaa firmaga Nordic ja nii edasi. Aga jaa. Nii et ma arvan, et seda on nagu hea kasutada näokreemina ja on ka kenasti kinni, nii et ma praegu seda rahti võtta enne kui on seda tõsiselt vaja on. Nii ja siis 1, 2, 3, 4, 5 5 toodet on ära olnud ja juba kuuendaks tooteks on siis mask. Ma siin osadel olen näinud ka sellist värvi maski, aga tundub, et on need erinevad, et minul on selline niisutav mask. Roosa damaskuse lille vesi, ilang-ilang õli ja rõuspuud, roosipuu õli. Ma loodan, et see on väga roosilõhnanine ei ole, et... Mul tundubki, et suuresti sellised inimesed jagunevad kaheks, et kes taluvad roosilõhnalisi asju ja kes mitte, et mina ka pigem kaldun nende teiste hulka, et üldiselt palun mulle mitte roosilõhnalisi tooteid, et päris roos lõhnab küll hästi, aga need roosilõhnalised tooted on nagu natukene kahtlased. Et täitsa võimalik, et ma ei tahagi seda ise kasutada, et osatud, ma ei, kui ei ole nagu tegemist mingi väga mingi erilise asjaga, siis ma väga ei vaimustu nendest leht või sellistest ühekordsetest maskidest, et pigem ma võtan oma pintsli, võtan maski, mis on mõnes tuubis või potsikus ja kasutan seda hulga meelsamini. Et minu arust läheb vähem raisku ja tunnen ka nagu paremat mõtekust asjal. Aga see on siis selline tavaline huvitav kasutusjuhendid, et puhasta ja toonikud võib ka panna siis nahale, ava see pakk ja hinga seda lõhna sisse 3 korda. See kõlab nagu umbes, et mine täiskujul ristteele ja võtta must kass kaasa või see jänes. Siis kui see 3 korda ära hinganud on ju sisse seda lõhna, siis tuleb mask pakkist välja võtta. Ja näole panna ja noh, ühesõnaga paneda siis ilusti niimoodi, et oleks sul ümber silmade, nina ja suu ja
ja 10-20 minutit siis lase olla ja masseeri siis ülejäänud seerum naha sisse. Ei ole vaja loputamist. See on ühekordseks kasutamiseks. Ja pärast avamist tarvita otsekohe. Noh, selline tavaline. Ja siis on veel selliseid, natukene selliseid huvitavaid juukseid siia jäetud nagu ikka. Ja kokkuvõttes on selline tore kotikene, tore läbipaistev kotikene, kust kohe saab nagu aru, mis tooted on kaasas ja mis tooted oled koju unustanud. Ja näete, selleks saab ka televiisorit mängida. Ja mul on nagu juuksed on ülevalt väljas. Üks rohkem niimoodi panema. Tere lapsed! Kas tahate näha laste saadet? Nii, ja siis ma ei tea nüüd, kuidas me selle kinni paneme niimoodi. Koos televiisoriga lähen ära. Või siis limit tuli televiisorile ette. Võt, selline vahva pakkikene seekord ja järjest nagu paremaks läheb, et kui vahepeal natukene hakkas kas nüüd tase langema või ei olnud lihtsalt võibolla selliseid tooted, mis just mulle huvi pakuksid ja no, samas ka üldiselt nagu mulle tundus, et päris paljud olid nagu paljudel oli tule tekkimas selline selline tunne, aga juba eelmine kuu maikuu pakku oli väga vahva üle pika aja tekitas sellest elevust ja nüüd muidugi juba see pakend ise tekitab toob nagu värskuse ja lisaks ka asjad on väga mõistlikud just need suve asjad katsungi nüüd kõik siia panna niimoodi, eks ju saan need ja siis tagasi panna saab ilusasti välja just need suve asjad mis on päikese kaitsega lisaks see tushikeel, eks ju tushikeel siis see juuksemask väga huvitav see pusakam väga huvitav ja mask, see ühekorda mask on nagu maitse asi, et tega ma seda ju ära ei viska kindlasti, et kindlasti kusagil on keegi, kes selle hea meelega vastu võtab. Võt, aga tänan siis vaatamast ja kohtume eluteel.